Y yo le pregunto, ¿a qué usted atribuye que ahora en nuestra época la escala de valores sea tan diferente a la de la época de su madre Sara? La época nuestra donde prevalece el afán de la liberación femenina y que queremos ser la cabeza del hogar y que queremos ser igual que el hombre. ¿A qué usted le atribuye? Es que el macho y la hembra, un macho solo es una realidad media. Y una hembra sola es una realidad media. Solamente cuando se encuentran forman para Dios. Macho y hembra no son dos, es uno. Es la unidad. Salvo que te haya dado una misión extraordinaria como a Jesús, entonces Él está casado con una tarea excepcional y gigantesca, pero si no, pues yo no creo que haya cambiado. Lo que pasa es que ahora hace mucho más ruido el error que el acierto, pero los otros están todavía. Yo camino el mundo, yo encuentro muchísima cantidad de gente que vive una vida saludable, te diría que la mayoría. Lo que pasa es que el bien es silencioso. ¿Usted cree No que hace tanto ruido. como en la época de su mamá? ¿Usted cree que nosotros vivimos tan sacrificadas como en la época de su mamá? ¿Sabes cuántos maestros conozco que ganan $60 por mes? ¿Cuántos maestros que caminan 15 kilómetros o 20 kilómetros por día para ir a enseñar a 7, 8 niños? Por ejemplo, ¿cuántos campesinos? ¿Cuánta gente ahora ya está empezando a hacer el pan? Son millones. Lo que pasa es que, insisto, no hacen ruido, no se ven. Hitler hace un ruido tremendo. La bomba en Hiroshima hace mucho ruido. O en Nagasaki. Lo malo es lo que se vende. Pero claro, porque el bien no es noticia. Porque el bien no es algo del día, el bien es para siempre. Y el mal es momentáneo. El bien se nutre de sí mismo. Si vos sos buena, con vos mismo tenés alimento. Y si vos sos mala, te destruís a ti misma. Porque, por ejemplo, mi madre ponía siempre el mismo ejemplo. El tumor te mata, pero muere contigo. Es decir, que el mal termina muriendo contigo. Y el bien a la larga vence. El dato de que el bien vence es que hace casi 2000 años que festejamos el cumpleaños de Jesús. Yo no conocía a nadie en el mundo que festejara el cumpleaños de Herodes. Nos vamos a olvidar fácilmente de Margaret Thatcher. Bueno, tal vez ustedes no tienen tanto pleito con ella, en Argentina sí. Pero van a pasar los siglos y se va a recordar que un hombre pequeño, casi enfermizo como Gandhi, caminó alguna vez por este planeta. Cuando murió Gandhi, Einstein dijo: a las generaciones futuras les va a parecer mentira que haya habido un hombre como este caminando sobre la Tierra en el siglo XX. Porque es una verdadera bendición de Dios. El bien es permanente. Se supone que mi madre murió hace 6 años. Para mí está tan viva como hace 25 años atrás. Pero usted la venera mucho. Porque yo lo digo siempre, la gente lo toma como una broma, pero es muy en serio. Yo soy una especie de plagio de mi madre. Cuando hay algo en lo mío que realmente vale la pena, es el eco de alguna idea de mi madre. Supo imitar lo bueno de ella, entonces. Trato. Por eso, para mis amigos psicoanalistas, soy un caso claramente erípico, ¿no? Pero le contaba el otro día a Freddy que pasaba una cosa extraordinaria. Todos los amigos que me decían que yo que tenía complejo de Edipo, y claro, que cómo lo voy a tener con semejante mujer, con semejante madre. Ese fue un lapso, ¿ves? Y me decían, cuando mis amigos conocían a mi madre y se les empezaba a suceder algo que ni Freud hubiese entendido. Es decir, mis amigos comenzaban a tener complejo de Edipo con mi madre y no con la madre de ellos.